Le joli mot du jour, aujourd'hui, badigouince. Chers amis des jolis mots, bien le bonjour. Aujourd'hui nous abordons un mot qui claque, un mot qui frise, un mot qui fait mouche et parfois rouge. Un mot qui sent la gouaille parisienne, le trottoir mouillé, les zincs des bistrots, les dialogues d'Audiard. Voici venir les badigouinces. Oui, badigouinces, au féminin pluriel, please. Et là je vous vois tordre les vôtres. Les quoi? On dirait une maladie de peau? Ou un instrument de cuisine peut-être? Eh bien non, enfin, pas à ma connaissance. Passons sans tarder au cœur du sujet, l'étymologie. Soyons honnêtes, elle est brouillonne. Le mot apparaît dans l'argot et le populaire dès le XIXe siècle, sans parenté latine glorieuse, sans ancêtre grec bien élevé. C'est un mot du peuple, un mot qui se prononce du bout des lèvres, justement, et qui les désigne. Car oui, les badigouinces, ce sont les lèvres, tout simplement. Celles du visage, enfin, à l'origine. La définition moderne nous dit qu'il s'agit d'un mot familier, un brin moqueur, presque caricatural pour désigner les lèvres, la bouche, les mâchoires, et parfois la moue, la grimace, la mine pincée. On disait « Regarde-moi ces badigouinces peinturlurées !» Un mot qui danse entre la tendresse et la satire, qu'on croirait prononcé par Arletty comme dans le film Hôtel du Nord, ça ferait comme ça « Badigouince, badigouince, est-ce que j'ai une gueule de badigouince ?» À présent, la subtile subtilité, celle que vous attendez tous, car bien sûr vous me connaissez, je vous vois venir avec vos esprits équivoques. Ce mot, comment dire cela sans choquer les âmes pures, il a un double pli, un pli du haut et un pli du bas, car dans certains milieux un peu plus fleuris, les badigouinces ont glissé, doucement, presque innocemment, pour désigner les autres lèvres, celles que la pudeur referme, celles que le regard ne croise qu'en confidence, celles qui ne se maquillent pas chez Sephora. Je n'en dirai pas plus, le murmure fera tout le travail. Vos imaginations se chargeront du reste, elles sont très performantes, je le sais. Quelques exemples, sages puis moins sages. Elle pinça ses badigouinces, signe qu'elle n'approuvait pas. Là c'était sage. Ou il rêvait de goûter à ses badigouinces, mais lesquelles? Moins sage. Je vous laisse savourer, chaque interprétation est la vôtre. En guise de synonyme, lèvres, babine, bouche, frimousse. Et pour la version plus veloutée, on restera dans l'allusif. Pourquoi ce mot est-il si savoureux? Parce qu'il est populaire, mais raffiné quand on le tourne bien, drôle par sa sonorité, potentiellement coquin et parfaitement double, comme une paire de lèvres qui se répond. La question du jour, chers auditeurs, vous, que mettez-vous en valeur le plus souvent? Vos badigouinces du visage ou celles que vous gardez soigneusement secrètes? Pas de réponse à voix haute, je vous en conjure. Surtout si vous êtes dans le bus. Quant à moi, je referme mes badigouinces, celles du haut, avant de risquer de dire quelque chose que mes auditeurs jugeraient peu audible. À très vite pour un nouveau joli mot du jour. Et souvenez-vous, tous les mots de la langue sont savoureux, surtout les doubles.